buri buri ramatte bugot some master degree pass gurinei university-tun bair onei oi tabe tama pale paladon. Senikke posaba mui degei di parim. Tole saguri no padon, tenga poja habe no patton. Ma babo tengaun tani tani hadon. Gajot udile ekka aga song udana, lega pora jodi sigibar sele, mui tomare ekka poramorso dim, jot babode sigo. Ma babo tengaun thik guri no duk. Ei gabujje pugunore homme, tumi bere bere no tenei, mobile game hili hili no tenei, tumi ado bidde sigo. Ikke jebo mobile thik gorana, computer thik gorana, nana ado bidde. Arokkan silunge ikkine, lega pora pojje manjotten tenga buje nei. Kintu jigun silunge ado bidde pari, tengar hat nei. Nesar karone manjor sompotti poriyani or. Jigun nesagrosto tumi so, nesa pan gotton, mod hadon, heroin hadon, gaja hadon, apim hadon, ei somosto nesagrosto tumi so, sob somoi tenga hoi, tenga hoi. Ikko somaj hokke durbol oi, jodi tattun ortho no thai. Ikko poribar hokke durbol oi, jattun tenga poje no thai. Ikko bekti hokke no sol oi di, je manjottun tenga poje no thai. Ei baji thebate suge debar sele, mui tomare hameye jinissani dole dale songrokkon goro. Titiyo jinissan, tomare homme ayor odik jate beyan no goro. Ektu age jibe prarthona gocche, te hoyede, ihohalor suk gotte, porohalor suk gotte. Tar prarthonanot mui pelungi. Orthat tarar ihohal sugottei, porohalo sugottei, dhormo hoda hobattei. Te ukkuno age mui tomare homme, ihohale hilloi suk obo. Karon ihohalan judi tomar thik no thai, porohalan thik no thebo. Je huccho peleba, se huccho judi thik moto jagat no pore, poroborti huccho gom jagat pele no paribo. Ei jibon judi tumi suge thago, tahole poroborti jibon sugotte ham guri paribo. Ikke proshno ejatte, ei hale suk hilloi oi? Ami sugor ajai emon ham guri, hobor no peye guri, je hamani loi ami dugot puri. Hiya? Ami suk paide haman no sini. Suk paide ham no sina harone ui amar dukkan thange. Te suk paide haman judi sinode oi, se doge judi solode oi, tole hono nei boi. Hamakkai tar suk santi oi, suk santi oi. Bhogoban Buddho te ihohal sugotte jiyen hoye, jiyen hamakkai prottekti manjor jibonot siyan lage. Siyen hi? Ekkan olode omohodo hammo ona. Alsiyanore dabe dena. Ham sigi sugoi, se hamanot sob somoi monan dena, gurim gurim monobhab thana ebong porishrom guri janagoi. Ei jara porishrom gotton ei jibonot, ham sigi sugoi, mui sange tarattun tenga poje rat nei, obab pan nei. Ikko manujor judi ortho no thele, te osol. Bekti kokhon osol oi? Jattun ortho no thebo, se manuccho osol oi. Jattun somaj, je somajot ortho no thebo, se somajo durbol oi. Je poribarot ortho no thebo, se poribaro durbol oi. Je dejot tenga no thebo, se dejo durbol oi. Icche Bangladesh hitte durbol or? Ei orthor obabe ei dejchan durbol oi jiyegoi. Ikko somaj hokke durbol oi, jodi tattun ortho no thai. Ikko poribar hokke durbol oi, jattun tenga poje no thai. Ikko bekti kokhon osol oi di, je manjottun tenga poje no thai. Ei se tenga poje pebatte jene je hotte, tenga poje hilloi hamai, se hamani sigibatte hotte. Nana silpo ham sigana. Tomattun bottoman bisshot jenik gurinei China unnoti gorer tar projukti loi. Ei se doge doge bisshot jenik guri manuchune solodon, senikke unik ham sige puribo de kini. Jekke jiyan proyojon, se haman sige puribo de. Se ham sigile tenga rat no obo de. Karon tumi ikke so, hon haman besi manjor hi sahida bej, humanot besi manje togan. Tole se haman tumi sigi so, tomattun tenga poje rat no obo. Tole je manuccho ham janibo, ado ham ba gom lega pora sigi jani, sigili, se haman judi hamot lage janede oi, tole se manjottun tenga poje rat noi. Aro ekkan silunge mui, judi ham janileyo, te judi siyen hamot no lagai di oi, je noi. Bohut manuj dokko agon, kintu sini hamot no lagai no janadon bidai tara se ortho hame no patton. Kintu supolan no padon. Te amar suge thebatte jene ei jibonot obossoi tenga pebar hamani, tenga hamai di hamani sigana, sigi sugo siyanore hamot lagana, ei sekkede tenga puji hamana. Te sekke hi obo? Ikko manjor jibonot je suk ottobo loi, mui sange se sukkan sekke tattun ejai oi. Ta Bhogoban Buddho sitte hoide prothom, iho jibonot sugotte je bor makke umille prarthona gocche upasokko. Iho jibon suge sebar jodi cho tumi, ekka alsi ane pele duo, porisromi o, ham goro. Karon joto ham guribak, toto se manuchun thagoyon, moi niyo agon no hoi ikko. Etto ham, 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 ham. Machuri hoide siyot, machuri adamot. Se adamot ta dokke hammo hom. Bana ham sinibode ham, ham, ham. Se adamanot ta dokke goro malik ebo kichchu hoyo no parong. Do gor oye. Ham sara kichchu nei tar. Ei je Buddho hoye porisrome dhon ane. Oi, tare selunge mui. Arokko je kolok para do se anya agede. Teyo dole ha. Motamoti amar je light-tun jolon uguredi. Agedi se light-o porot te dhan mare. Redot. Senikke hammo hotte 3ta 4ta baje alo lame. Senikke hammo. Do gor ta doge te ha. Te silung jidukko manuj pithibit porisromi, boiyot puri no piyonge mui. Bekkun unnoti gocchon. Suk oyon, tara sugi oyon. Jigun alsi, ham no janon, ham no goron, ei se manuchun hono sompotti loi heyo milinei proman dega no jai. Te iho jibono sugotte jeinei je amattun orthobo lagibo age. Nijore rokka guribatte ortho dorkar, poribar rokka guribatte ortho lagibo, somajjot lagibo ortho, ei dejchan gotte ortho lagibo. Tale ortho pette je amattun orthor hamani higiri pem, se hamani amattun siga poribo. Ei gabujje pugunore homme, tumi bere bere no tenei, mobile game hili hili no tenei, tumi ado bidde sigo. Ikke jemon mobile thik gorana, computer thik gorana, nana ado bidde. Arokkan silunge ikkine lega pora hojje manjottun tenga buje nei. Kintu jigun silunge ado bidde pari, tengar hat nei. Ei rajmistri, kath mistri, tiles mistri, rong mistri, igunor mui sange ekke tengar hat nei, tengar hat nei. Mui edikko tiles mistri ham guri diye Bangal puo. Motamoti tar ham, ham sara 12 maj. Mane hakke indi, hakke indi tar hono obab nei, tenga boje hatte. Se tiles mistri bo ham siginei. Ei je tumi so, othoso judi lega sikko, hoito IA pass gollun, BA pass gollun, ui baba poje heye thelun. Buri buri proman agon, MA pass, BA pass guri baba poje heye agon. Buri buri, Ramatte bugot some, master degree pass gurinei university-tun bair onei oi. Ta be tama pale pardon. Senikke posaba mui degei di parim. Tole saguri no padon, tenga poje habe no patton. Ma babo tengaun tani tani hadon. Te silunge ama Changma unot moddheyo jigun ado bide sikkon, kath mistri une daily beton jadon, ekka no ole 600 tenga, 700 tenga, 800 tenga padon. Ei je rajmistri jigun hadon ham guri, daily 700 tenga, 800 tenga hamadon. Tole ekko manuj jodi 700 tenga, 800 tenga pai daily, obossoi ekko poribar soler. Te enik gurinei ikke silunge ado bidder je tengaun, asole lega pora ekka ekko sigine no obo, sigile joto obode sigena, lega pora no ole ado bidde ham gorana. Mo hoda hotte. Gajot udile ekka aga song udana, lega pora jodi sigibar sele, mui tomare ekka poramorso dim, joto obode sigo. Ma babo tengaun thik guri no duk. Bohut ikkine ma babore pongu gocchon. Lega pora sikkon bote ma baba don se tengaun jittun paron ani, inni unni thani, iyen biji, ubon biji, jekke IA pass gollak, ba BA pass gollak, nei sagori bagori nei, sagori bagori nei. Ma babo tengaun sek, ma babore ikko tenga hame habe no pallak. Tole je ma babe tomare tenga poje dedon, iyen tomattun baba puribo, ei tenga ma babore ikko ferot de puribo. Ma bappun more je hottori tenga poje dedon, ei tenga mujatte ma babore mui hasi khushi ferot diba nw parang. Dor ma, dor ba, tomare hotta guri doj. Lega sigeyoj, ei tore mui tenga ani dong. Iyettun tui hudukkun lage golo, hudukkun lage golo. Aro hobo, Hilaibo ho, hilaibo ho. Ei je ma babare hobakke pogune, se pogune. Karon tarare hoto hotte gurinei lega pora sigeyon, ecche tui manujor moto manuj oyoj. Ei sekke mata pitare tumi dole boron poson guri pariba, khawa dawa di pariba. Ekdige mata pita suki, opor dige tumi suki. Se ekka ekka lega pora sigiba, bokkor sokkor guriba, oddegor bad diba, onattor tenga un borbat lage bade. Ma babo tenga un borbat, tumiyo manujor moto manuj oi no parla. Tole hosto bidde sigo ekkene, ado bidde sigi sugoi, jidu jedo sat, ei Bangladeshot jidu jo, ado bidde no bajiba goi. Ado bidde jiddu jode hono obab nei ham. Hintu ado bidde no janile, bana lega pora judi thagode oi, tole tomar honodin bobissote aja no gojjo, ei seno tumi suli pariba bili nei. Judi gom lega pora noi, ei utsaho jinissan thana, ham gorana, ham sigana. Ei je ham gurinei mui je tenga poije income gurim, sini mottun ikkine emon jagat tho puribo, jiyen hono sotruta dara nosto noi. Arokka mui tomare hong, bohut manuj dekkonge mui sompotti hamanar por songrokkhonor obabe tara sompottini binosto oi jiyegoi. Dhon sompotti hame humoi judi tumi songrokkhon guri no parode oi, abar se sompotti bile binosto oi, tor hamot gunot no ebo. Dhon sompotti hamiyo mottun hini songrokkhon gora puribo. Huttun? Ei dhon jade agune no nejai, ei dhon jane paniye nosto guri no de, ei dhon jane sure ni no paron, ei dhon jane raja eba sorkar hari loi no pare, ebong honno piye manye attiyo sone jadi nosto guri hari loi no paron. Songrokkhon judi guri no paron hamiye dhonani, duge hamiye dhonani, tomattun hamanar hono sarthokota no olo ar. Karon songrokkhon no gorle sei sompottiyani tumi bhog guri no peba. Songrokkhon mane joma guri thona emon jagat, jini sotturune suk no pan. Karon tottun thele na jiyen hamiye jinissan, o sakkon, bhog guri paribe de tui. Hamiye humo judi to adot no than, hi ho? Hamiyot kintu toma adot nei. Hi guribe se? Hamiye dhonani sini mo adot tha puribo aro. Mo adot thele thei, se hamiye dhonani mui dole dale bebohar guri parim me. Sitte Buddho hotte, duge hamiye sompottini tomattun songrokkhon guri tho puribo, jotton guri tho puribo. Keu bankot thodon tenga poji, ago dinot madot gari thodak, enike jinis sure nibar joggo jinissani, tenga ekkan suguri nibar joggo, tekke bankan, manje bankot thodon se tenga pojiyani. Ar kichu kichu sure ni no paron, jemon jaga ni no patton sure, buya ni no patton sure. Haje se jinissan tomattun songrokkhon gora puribo, hono onno hono probabsali manje sini netadon kina. Tobe iyen thik, jaga ekkan probabsali manjottun je hono muhurte aje paro. Tar khomotar bole, probabor bole, jaga hari lodon mui hobor piyong. Tarattun, tarar bui hari loyon, tara probab kade nei. Karon tara khomota alo, somajor moddhe probab age. Tara somajor moddhe tarar kortritto bej. Senekke guri onek jagat sunyonge jaga hariyon. Tara haro hudu bijer dibar nei ar. Bijer dibar gele bekkan rai pore de ta pokko. Jibe harile ta pokko dedon. Jibe areye tar bipokke jadon. Enekke guri siyonge ei sompotti hotte nosto guri paron ek dagi. Sitte sittun judi songrokkhon guri no paro, tole ei sompotti arokkan prakritik durjogeyo dekkonge mui, bishal bishal muro gotobarot ses, goda ujuri pojjon segun gaj, soto soto segun gaj, muro so ujuri pojjon udi. Bejara hoto sopno dekke se segun gajchun doi. Ei segun gajchun jekke dangor obak, biji bujo hono ekkan ham gurim. Se segun gaj muro guli guloi ekkore buyot pele degoi se muro, se prakritik durjogot tui sabe. Tahole silunge ei sompotti je hono muhurte tar pore nosto obar sombhabona age ini. Edikke inittun haror at nei, prokritir upor haror at nei, kintu jiyen amattun songrokkhon guri jana thona dorkar dik gurinei songrokkhon guri jana gora poribo. Ei baji thebatte suge debar sele mui tomare hamiye jinissani dole dale songrokkhon goro. Titiyo jinissan tomare homme ayor odik jate beyan no goro. Hi poriman hamor, se bade mui hi poriman horoj gurim. Ikko manuj bile 20,000 tenga maje pai. Tattun sinte gora poribo de, mui boro jor 17,000, 18,000 tenga horoj gurim, bad bagi mui 3,000 tenga joma thom. Hitte? Manjor bobissot hokke hi eje bibod dega no jai de. Te judi hono ekkan somossat poroj, ei je tor sonchito tenga undoi, tui se bipodottun tui uddor guri paroj. Judi tor se sompotti no thai, songrokkhon jinissan, joma jinissan no thai, mane ayor odik tui bekkun guri, bey guri puri puri oi. Hamiyot kom, horoj gocchocche bej. Tole se manuj to, se manuccho mui siyonge, je hono muhurte hojjo tolat thebo, bipodot porle, manjottun udor lobo, hojjo tolat puribo, sohoje udi no paribo ar. Je manuccho joma thoi mui siyonge, abode bipodot porle, se tenga te uddor pai. Ta Buddhor mot olode, Ayor odik jatte mor beyan bej noi. Karon judi ayor odik tui bej goroj, jadi madi tui sompottiyan nosto gorebe ek, hojjo tolat poribi. Bej kamene aro hom no hana. Karon onek manuj dekkong mui, bej kaman bote hintu hom han, hom bebohar goron. Tomattun ayor onupate bey goro. Je poriman ay guriba, se poriman tomattun bey gora poribo. Ini to Bhogoban Buddho hoye de, iho jibon suge thebatte ini lagibo de. Ta amar Changma-unor bile iyen nei. Amar Changma-unor de ayor odik tara bey bej goron. Kintu ei dhormoan bile agede Bangalunottun. Sajanokki Bhante hoide, Bangalune bile honne, muri gele hille hi hem? Sitte tara joma thon. Karon, iye, judi mui baji thang, hille hem, muri gele hi hem ode? Mui judi baji thang, o hille hi hem? Se udik gurine tara joma thon. Ta ama Changma-un bile honne, murile honna hedo. Changma hodai, ecche ekko sada saj, ecche dino bidire hi pureba? Karon muri gele ini honna hebo? Oi, e hi ujai oi. Ta Bangali bile hoide, baji thele mui hi hem? Ontoto iyun mui thong. Ei se tengagun do mui janga Bangalune jotesto dole solon, poribar bo tara sochcholota than. Tara ikke hojjo tolat temon no poron ar. Te ei dhormoan ikko grihir judi no thele, tole ei se grihibo te dugot pore. Suk no pan. Sorbobej jen hom, aro ekkan lagibo de, ei gom manuchchoi milana. Pittimit jidukko gom manuj agon, tar loi milon jilon guri thana, sompokko barana, beran seran guri thana, alochona gorana go sidu jene jei. Tara mone mone bile durot thadok, se gom somajjeun, kolyan mitroun, gom bunnogun, tara du je je sini alochona gorana goi. Karon gom manjor loge berele gom gom upodes pai, gom sikke pai, gom poramorso pai. Sitte ikko manob jibonot suge jingani hade jai. Ei tumi so, ikko manjor judi dhon sompotti thai, thik somoy judi sini te judi songrokkon guri pare, ebong sothik bhabe judi sompotti horoj gore, ikko judi tar gom bondhu thai, se gom bondhu tare gom gom poramorso dibo, heneke otto horoj guribe, hene dole dale sulibe, se sikke dibo. Tole se manuccho ei jibonot obossoi te suge thebo, ei gunan judi tattun thebo, se manuccho suge thebo obossoi, iyeni tattun thai. Tumi so, je manuccho ikko gom bondhu thebo, gom somajje thebo, jattun sompotti obab nei, jotesto sompotti age, sini songrokkon gocche, ta ayor odik ta bey bej no gore. Tole se manuccho ei jibonot tumi siyo, jettun ei dhormoani age, se manuccho ekkani chitte ei jibonot sugot age. Tobe iyo jibonot suge thebatte jene jei, ei seran jinis hotte tumi grohon goro. Iyen no lole tumi duk peba. Ini tomattun grohon gora poribo, ini tumi lo poribo, kintu hotte seran jinis puro bad de poribo. Jemon bachchuri hudile ami hi guri? Bachchuri jakke tumi hudiba, sogola ani felle de pore, dikkun raga pore, agabo raga pore, nischit tumi ei jabot bachchuri hudi eccho, milegun, jekke bachchuri hudot bujiba, te hi goron? Oi sogola ani felle duon, oi tongun ragan, dikkun ragan, o, hiya? Dikkoloi tongo sini hebar joggo. Kintu ei je bagolani, sogolani je fele dibar joggo. Mach hudile jemon tumi so, lechan fele duon, porani fele duon, pedani fele duon, sacche sani ragan. Huro habili sinikke hoto pera, pedani fele duon, porani fele duon. Jini hebar joggo sini rage donne. Jini fele dibar joggo sini fele duon, jini hebar joggo sini ragode tumi. Amaro songsarot solode gene je Buddho hoyede, jini grohon joggo jini grohon no goro, borjono joggo borjon no goro, tole tumi duk peba. Tole hi fele dibar joggo ikkine? Ini hintu grohon joggo, ini olode satta jinissani. Bachchuri tongo, bachchuri ba agabo, mui jini seran hoda holung, ibe do tongolo aga, ini tui raga, ini tui ha, ini tui subo laga ini. Jemon bile era damana sachchani, bugo sachchani, tui raga, sini totte upogar age. Mach hudile tui, moddhe gom gom sachchani tui raga, sini upogar age. Kintu peda, aduri, ei somosto jinissan lej, porani, fele dibar joggo. Ei songsarot o ei seran jinis rage rugoi, Bhogoban Buddho hotte aro seran jinis fele de poribo. Tar pore se manuccho sompotti loi hei paribo de aro. Hiya? Manjor sompotti nigili jebar koyekkan pot Buddho degei di. Se pottani dikkine osongkho manjor sompotti nigili jar. Ekkere bohut manjor sompotti arar tumi se pottanittun. Mui tomare homme halamuro upasok, upasika lok, sompotti jodi tumi tige ragebar so, tomattun se pottan je nosto or se pottani tumi puropuri bondo goro. Jindi tomar sompotti nosto or, sompotti porihani or, se pottani tumi bondo guri duo. Hoyti karone manjor sompotti porihani oi? Ei manujor sompotti porihani oi je nesar karone manjor sompotti porihani or. Jigun nesagrosto tumi so, nesa pan gotton, mod hadon, heroin hadon, gaja hadon, afim hadon, ei somosto nesagrosto tumi so. Sob somoi tenga hoi, tenga hoi. Pithibir bugot nesa hene honodin tenga, honodin tenga orjon no goron. Jidukko tumi nesagrosto tumi so, Jadonne no etton, mod kini hok, rani hok, je tenga jadon. Haje ei heroin te har, ei je nesagrosto or, protiti khetre ta orthor oposoy or. Ekdige orthor oposoy, obode meda nosto gorer te. Meda ekkan nosto gorer, tenga poije nosto gorer, somoy nosto gorer, dussilota achoron gorer, ei sil bhongo gorer. Ei paribarik bhabe hodo hojje herengal suru or. Hodo rog bisti, rog bedi badi jalloi. Ei ikko manjor jibonot nesagrosto jekke on. Ei nesar karone ikke bohut manuj sompotti nosto gotton. Sibe Bhogoban Buddho hotte nesa, nesagrosto ekkan rasta, jiyanot manjor sompotti nosto oi. Ei sompottir jodi tumi ragebar so, mod heye ekkena mod no heyo. Jodi hei thago, modtan no heba, nesagrosto no oba. Iyen jodi ho, jonome jonome ekkere mada harap oba, sundur mudung, ara pagol, bandor pagol, herenga sulibagoi. Ei manuj oleyo hono meda nei, sriti nei, gyan nei guri jonmeba, hono jone patta no dibak. Mui siyonge bichchor moddhe sobcheye madabot jodi jattun, ei madabot jattun, bek subiden tattun. Madaboi bekkani goratte. Je madabo meda somponno obo, gyan thebo, buddhi thebo, kosol thebo, se madat bekkani ejebogoi. Darsonik, boigyanik, sahittik, kobi, ir huttun on? Jonmo jonmantore nesagrosto no goronar sufol. Jigun ei mod gaja igun haron hadon, ei manuj jonmo ele sigun ma babore hadon ni? Ma babe sadon jun lega pora sigebar nei, ma baba tenga ure dedon, ma baba tenga nosto ure dedon se posabagun. Ma bappun sadon, posabagun manik guribar, hintu manik guri no patton, lega pora mon nei, lega pora polle no paron. Senikke manuj onei jonmo onei hono lab nei, hiya? Sigun purbo jonmot tara seni nesagrosto onei jonmeyon ikkine. Hono madabo tarattun nei, mada nei. Ei madabo jodi pebar so, jonmo jonmantore nesa anore ek guri di tho. Ei je boro boro jiun darsonik homotte, kobi, sahittik, boigyanik, iun purbo jonmot tara nesagrosto no goron, nesagrosto no elak, sitte tara meda, ei se medaloi tumi so tara pithibir moddhe nam guri gelakkoi. Haje tomare homme, ei nesagan tumi sino dhore bad duo. Bohut tenga poije bajibak, jonmo jonmantore hub meda somponno oba, gyani oba, je haman duriba se janan, se haman dure dale pariba, jiyen digiba siyen pariba, jiyen duriba siyen pariba, lega pora sigileyo se manuchchune ekkore onnanno manjo tulona tara hub bhalo, bhalo guribak lega pora, gom gom sagori jun gotton sigun ikkine, ei tara senikken nesagrosto no elak, gom meda somponno tara ecche gom jagat sagori peyon, ecche nami dami guri hadon. Bana sign dile tara onek tenga poije hamadon. Sini tara hi? Ei je purbo jonmo tara se nesagrosto no gorana sufol. Haje nesa siyen tumi bad diba. Aro ekkan ikke bottomane jiyan sobcheye khoti gorer tomare, bohu jagat sunongor, ei je jua jinissan. Jua jinissan mui siyonge, ekdagi takkara pada loi helodon, ekdagi mobile loi helodon. Takkara pada loi helodon loi sin tarar poribaror bhabe onek khotigrosto odon, onek duk padon poribarot. Je poribarot juara helibak, mok po orokkito on, nije orokkito on, ma bap orokkito on, se mok po, ma bap, po saba duk padon, se poribarot. Ikke aro sittume pojabo duhan jenecche, takkara badalo jiddur habe paron, mui songe ikke mobile-ot 1 ghonta lakh lakh tenga sej guri patton. Henikke guri tara je mobile-ot je helodon jua hela, ekkere ekbar borebak, besi bile no jan, hakkon sej, se tenga hom boranne mobile-ot. Mobile-ot borebak sej, mobile-ot borebak, mobile-ot borebak. Lokkho lokkho tenga sej, horjo tola dagone, horjo tola, horjo tola. Mui agonge ikko indi, sini hotte 15 lokkho na 17 lokkho tenga habeye. He, ta gorot gelung, ha, goran selung. Simi pakka habual, simi pakka hotte. Bersa ani ekka buro muro undi gelunggoi. Mone mone hotte idukko tenga judi te no habei, ecche judi te e goran tuli doye, hoto suge e goran tillun. Ecche 17 lokkho tenga porjonto te se heli heli saj gocche me hoyede. Ekka ekko bebsa gore, aro ekkan Mohendra yo age, sino tenga bodi hiju hamai. Ei ta mokko hode, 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 hode mo bujjeng oye, no suni, bhante hor, edo guri honge, holona bor ekkana no helok, no helok, ekkana hoj, ekkana mana guri, no hele bara. Ta hi hojje sedinne, mane no helibo ar, ekkan siddhanto loye, te mone mone te jebar agedi bole doganot sommi. Ortat moi idu jebode icche hime ime hebo hoide no helibo ar hone sekke. Te doganot suminei ui aro idu dutti. Last mile bokka heli jang. Ibe last. Doganot somme goi 5000 tenga boriye goi. E boriyo sai 5000 tenga habelot ekka. Te lungo noi dine moge thajibo loi. Te suru gojjonne sini atte atte nigiladon noi. Te ta mokko hor bhante ekke ya annonge hor. Te more salam gurinei holo sibe. Bhante ja hillong hillong no hilima. Thigoi hami jeye. Hoyek di uni pacche hoide. Aro suru gojje goi. Ekkore tolat pojje ekkini. Ekkore tolat, tolat. Hade ei jinissani mui ekkore buktobugittun jani parongotte, buktobugittun sunongotte, bele center noi. Bele center-ot do tomare mui no hulungun. Ekkore buktobugi, more ini hoyon noi di. Tenga hamadonne, tumi so hoyto lago manna koti madat di ekjone padon. Bana sunonne bile phone nai dukko pegi. Do nai dukko pegi. Ei se peye no suninei, teyo peba rajai, marello, marello, dile saj, dile saj, dile saj. Masoni dekko probojjo oyegi. Bana ukko noi, moi do probojjo lakke, balukko lakke senikke firelli. Mane songsarot sommon, tenga puji juara helle helle, bekkani sej gollak. Ekkore pongu oye, tara songsar ikke pongu oye, senikke ecchonne probojjo oye de moi do. Sini kahini sunon nai. Ei sini sunini tomare mui hoj pene sip purinei hongotte. Ekkana tumi senikke jua no hillo. Hakkara hodar loi ok, mobile odi ok, se juaran ekkore di thok, ekkore di thok. Siyen ekkana no helana, siyen no gorana. Iyen tenga poije nosto obar ekkan rasta, iyen ekkan pot. Arekkan pot hi? Siyeno jotesto age ekkini. Porokiya, Bangla hoide, por pagol. Iyeno sange manjore tenga poije nosto guri de. Bohut sinye ekko hol hoide, bhante hol, lab piyong hoide mon ekkore hor. Ekko bele gabur mile loi. Sok di royong, sok di royong, sok di royong hor. Se building anot jekke pojje dora, Sorondra bole helode pide ta mukkotun ekkore mora. Hi ebe? Bung, bung, bung guri oge hor. Se milebo mujungot hor. Milebo de, oi sok di roye, sok di roye, annacche buro oye, morotto. Oi gabur mile lo pagol. Te ta mukko jini target dibe ta hobor no pai. Sedinne hi gocche, sok di roye, sok di roye, he, thap guri pojje dora. Uju bana je bele Sorondra elo di ikko. Dene banga no sai ar. Sorondra bolo. Uju bung, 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 bung muri onge hor. He, ilo ye de tar. Tan ekkore macche de hor. Sorondra bolo. Edikke tumi sob tenga poije bile bekkun habai de sindi. Bejiri ekke indi thik moto no sar. Ta mokkore, ta pojigunore thik moto tenga poije no der. Tengagun indi habar, undi habar. Songsarot tara obab solodon nei tar poribaror. Ei se monot dugi hi guribo ekkini? Udara one pittonge. Eto dugi siyot pitte de tumi san tan ekkore abba jiye de. Te taro akkol harap o, akkol harap pide no hebo, je hamanite gorer o. Te jodi sikke dora no potto, o, te pide helun ni, pide no helun o. Tole ducchono tar age, ei otto ses, sonman ses, pappaniyo olo, bekkani pelo. Te Buddho hotte, iyeno sompotti binojor ekkan karon. Sompotti nosto onar iyen ekkan mul karon. Tomattun ei tinan jinis puro bad dinedi, arokkan bad dibole sobcheye boyaboh se jinissan. Sobcheye boyaboh ei jinissan. Osot manuj. Ei inedi, inottun ini sigon nei. Ei osot manjottun sigette ekko mot hanan. Osot manjottun sigette ekko juan. Osot manjottun sigette ekkan porpagoliyan. Sot manjottun ini no thai. Osot manjottun ini thai di. Hubani, mot, jua, nari, jattun thebo, tenga poje lobo, bekkani hari. Bekkani hari sej. Ei jinissani puro ekko grihi jibonot judi bad di no paro, tumi aja no goccho tenga poje loi jala bor guri heba. Mui ekko tomare upoma dong, dojjo ibe ekko pukur, ei pukurbot pele pele pani. Por Changma hoda de, iyot pele pele pani age mone gor. Te seran dorja agede olode, se porbottun paniyan nigile dibar, seran dorja agede porbottun pani borebar durottun. Ta ukko manje judi je paniyan nigilede pottani judi burut burut kuli de, judi jor no pore, tahole se poro pani suge jebode noi, jebode noi. Jehetu seran dorja huli diye, sindi paniyan nigili jei para, jemon hapta goda pani hokke nigili jai oi, jekke dorani huli de. Joto bej huli dibo, toto paniyan jadi home o. Joto hom huli dibo, toto ekka latte guri home. Te edik gurinei ekko manuj bile jekke te se dhon sompotti lamede pottani huli de, sekke bile sompotti jurut jurut lami jai oi. Jemon poro pani seran dorja di huli dile se poro pani suge jai oi. Jor no poribo indi, pani nigili jabo undi, dekke dekke poro paniyan bekkan sej. Porbo suge jiyegoi, suge jiyegoi. Bhogoban Buddho maniyo dhonene poro pani loi tulona gocche de. E maniyo dhonani tomar sombottiyanire pukurer joler sotte tulona gocche de, pukuror pani loi tulona gocche de. Se dhonani tumi jodi huli dode pottani, Tole bekkani sini sompotti nigili jebogoi. Te sini bondo guri dine hotte, sini di bondo guri duo, ikke tumi pani somede pottani huli duo. Jini pani ni somegi, se pottan tu huli de. Digibe de se poro pani, kol, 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 buri gelo, pon olo, ugurettun jol porer, aro someli indi, se poro pani burine dol pukurbot, gat, ha, bebohar gor, se poro pani bekkani hamo lage. Ei manob jibonot seran jinis tumi jodi bondo guri no paro, tole ei sompotti, tomar sompotti nosto oi jebogoi. Tole sini bondo guri do hi hi? Ek olode bojong manuccho no milibong. Bojong manuj hugun? Jigun mod heye, juara helle, por pagolle, nana babotte pap kormo guriye, punyo hamot mana gocche, ei somosto manuccho jodi milode oi, tole tomar sompotti nosto obo. Jodi por pagolle ode oi, tole sompotti nosto obo. Jodi juara helode oi, tole sompotti nosto obo. Jodi nesagrosto oi, tole se manuccho obossoi sompotti nosto obo. Ei karone manuj ei jibonot dukko pan. Iho jibonot suge thebatte jene jei, mui tomare seran pele dibatte holung, seran lagebatte holung. Pedani pele duo, porani pele duo, sattani lago. Sogolani pele duo, bachchuri sogolani, ebong aga bolo dikko bor aga. Aga hubo dikko bo, ei umle jini holung, utsaho, songrokkon, sringkholaboddo jibon, gom manuccho mile dena, iyen tui raga, ubani tuli bad da huban, mod, jua, nari, harap logor songsorgo, ei puro tumi bad do. Ini pele dibar joggo, iyen grohon joggo noi, iyen borjono joggo. Jiyen grohonor joggo jodi grohon goro, no thogiba. Borjono joggo borjon gorle tumi no thogiba. Jiyen grohon joggo noi, si grohon gorle duk peba. Jiyen borjono joggo siyen jodi tumi borjon no goro, tole tumi duk peba. Tole ei jinissan tomattun iho halotte holunge hini. Iyen olode iho jibonot suge thebatte Buddho hoyede. Iyen Bhogoban Buddho hoyede iho jibonot suge thebatte. Poro jibonotte ikke hoye muli. Te hotte porokale sugotte. Jekke tui ei jibonan doromoro guri paribe ini loi. Sekke bo tui thide bide jagat agoj tui. Ekkan gom jagat agoj. Gom jagat agoj tui. Ikke tui porokalotte dole ham guri paribi. Porokale ham gotte tor hono osubide nei. Jemon tui jodi al socche oi, al so jodi pege bogoi socche oi buyan, do satta di dui. Ikke duk ham gotte hono osubide nei. Jehetu buyan tui al soyoj, ekkere norom pege bogoi thoyoj. Ikkene gode gode jurut, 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 jurut lagele olode. Ei sikke lagebe jokke se buyanot dhan utpotti or. Se jumottun tor hetu tor fosol utpotti or. Ikke porokalotte amattun saj gora poribo. Porokalo dukkam, ei porode porokalo dukkam. Porokalo dukkamotte Buddho hoyede aro seran jinis tomattun lagibo. Ek, se jinissan hi? Sroddha jinissan olode. Sroddha olode sorgot jebar ho, mane hule jebar ho, nirban obar ho. Ekkan ekkan sabi, sroddhare sabi honge mui. Sroddha jodi no thele, hono manje dan karjo sompadon no guribak, sil palon no guribak, bhabona kormo sompadon no guribak. Ekmatro sroddha dara se somosto kusol kormo sompadon goron. Sroddha mane bicchechan. Bicchechan no thele hono kusol kormot monan no jai di. Te sroddha jodi thai, se manuccho ei punyo kormo mukke ta monan nitto jai, nitto thai, te bicchej gore, te sini phol age, ini te mane de. Sitte ei sabiyan jattun thebo, se manuccho nirbanor dorja ho, sorgor dorja ho, mane logor dorja ho, huli huli te dole dale sumi paribogoi. Jatto sroddha jinissan no thebo, ei mane logor dorja bondo tar, debo logor dorja bondo, nirbano dorja bondo. Hiya? Te sini bicchej no gore, te sini kusol kormani te gotto no sai, monane te no gore, ja karone jonmo jonmante opayot te dukko bhog gore, opayot poregoi. Amattun sroddha jinissan lagibo de porokalor sugottei. Ei porokalor sugottei ekmatro sroddha ado dokke Buddho hoye. At no thele jemon hono hissu grohon guri no pare, duri no pare. Sroddha no thele hono punyo kormo sompadon bile guri no pare. Bhogoban Buddho sroddhare atto tulona gojje. Sroddhare sompottire tulona gojje. Jodi totto dhon no thele, tenga poije no thele, hono hissu guribar nei, hono hissu hebar nei, hono hissu lobar nei, hono suk bhog guribar nei, ikko jodi tenga jodi no thai. Je manujottu sroddha jinissan no thebo, se manuccho jibonot hono kusol kormo, punyo kormo sompadon guri patto noi. Sroddha olode hi? Biddudor moto hong mui, biddut. Current jodi thele ekkan gorot light cholibo, fan cholibo, computer cholibo, tar pore pani udibo, ranna bara obo, prottekti hamot biddudor upokarita age, biddut jodi thele male. Ei je manuccho monot sroddha utpotti obo, se manuccho monan por oi sroddhai. Ei se porotte gom gom jinisani dege, ei sini gore. Sroddha no thele ondhokarot jemon hissu no dege, sroddha manuccho hono ekkan kusol kormo sompadon guri no paribak. Haje porologotte suge thebatte jene je amattun je gunan lagibo, sroddha gun, sroddha gun. Ei sroddha gun hattun thai? Ei Buddho somoykalin Visakha dayottun elo sroddha gun. Sroddhabotti margo phol labi unuttun sroddha probol thai tarar. Sitte tara jibon dinedi tara punyo kormo sompadon guriba. Ekko sroddha bola. manuj sotapotti phol lab gorle, tara jibon dine porjonto bile goron na sini. Tara senikke bichchaj. Ei dhormotte tara tenga poije koti koti tenga horoj guri paron. Jekke se sotapotti margo puri on tara, lab goron. Senikke sroddha bola hon, se sotapotti margo lab on. Tara jodi holi jinissan tattun no thai, tara jibon porjonto di paron, se somortho manuchune. Ei sroddha jinissan jattun nei, se somortho manuchun dan dokkine adot no udibo. Dan Bonobhante ekkan hoi, probhur sompotti theleyo, sroddha no thele hoide pujjo Bonobhante, se manuchun dan dokkine guri no paron. Ogado sompotti thok, jatto sroddha jinissan no thebo, bicche jinissan no thebo, se manuccho honodin ei kusol dan kormo sompadon guri no paribo. Ebong te Ponchosil no pale no paribo, jatto sroddha jinissan no thai. Tomattun ditiyo jinissan lagbo jiyan, porokalo sugotte Ponchosilun dole dale palana. Ebong maje maje judi sombhob oi, ekka atto sil palana. Hiyongot ene atto sil paleyo, atto silor hi je sufol, Ponchosilotun onek gune sufol olode atto sillun. Judi paro tobokke tumi mile morot atto sil loyogi, ei Ponchosil dole paleba, ei Ponchosil palenei ei dukke manuj more hille hodonne. Ei du ette bile prai 1 ghonta gela, indi 1 ghonta, indi 1 ghonta. Thik moddhe guri hiyongan. Coturdike adamani onek dur more hodonne. Ei hosto guri ette siyongot ette hosto, jot dile hosto. Ei je hosto guri ago enikke muro buni sere jonmo loiyo, iyen tomar purbokito purbo jonmor punyor obab, mui tomare hom. Pittimir bugot eto dol dol rasta thagode, eto dol dol dej thagode, hitte tumi edikke muro buni sere ekka jonmo loiyo, upasok upasilok, tomattun se gyanan utpotti gora puribo ekkene. Tumi siddhanto loba, mor purbo jonmo punyo durbol, sitte more mo kormo more edikke jaga muro buni sere di padeyo. Ecche muro udi pangor, ecche muro lami pangor, hosto no gole heno pangor, din nobo jum gurinei, hoto mada gam pai belenei, tomattun tenga poije hama porer, hoto dukko por, hoto pani thanode duk por, pani bode duk por, onek jagat ana bana sibodonne, hono obab nei pani, tenga poije obab nei, dol dol jaga pittimir bugot oye, hitte dikke jagat jonmo lola, tomattun se gyanan ikke utpotti gora puribo. Purbo jonmo punyo durbol bidai, edikke jagat jonmo oye tumi hoba. Haje tumi ei ittun nigili jogoi, mui tomare homme, ittun nigilibar chesta goro. Ittun nigiliba hilloi, judi gom gom kormo guri paro ei jibonot, enikke jagat punorjonmo no lobagi ar. Pittimit dol dol jagat thagode, dol dol jagat thagode, senikke jagat tumi manob jibon dharon guri paribagoi. Ei hosto tumi no peba. Sitte jiddur paro Ponchosil palo. Ponchosil palele tumi duk kam goro, bebsa goro, sagori goro, tumi prottek dike subot lab guri pariba. Ponchosil loi je duk kam guribo, duk kamme manuj mui tomare hom, je bebsai bebsa guribo, je sagojje bola sagori guribo, ta jibonot sunam bajebo, sunam bajebo. Hara suri dikko sini jene je pangor jene mengotte bhante, mui jekke nun hotte sagori peyong, sagori mane pujjo Bonobhante idu jiyong, ikko pani olo jiyong hor. Sekke pujjo Bonobhante nun mone ecche de Rangamatte Bono Biharot. Se pani obo bhante dekke hor, an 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 hor bile. Pujjo Bonobhante se pani obo lonei loi heye. Te Bonobhante tare ekkan sikke upodes diye. Tui sagori guribe, harore onnai no guribe, hoti no guribe. Ponchosil loi palebe. Ponchosil loi palebe. Mane tar jibonot Bonobhanter je upodessan, etto dhono dokke ham gocche de tare, tar sagori jibonot ekkore durnam nei, kono bodnam nei. Sinje jene je hotte bhante, ami jidukko ek somoi retirement oyei, hono jonore edokke sommanor sohit bidai no don hor. Tare bile emon sommanor sohit bidai dilak, ta office ecche, ajabode duri, hotte le, "O, todokke ar ami manuj no hebong, todokke ami manuj no hebong ar." Tare emon sommanor sohit bidai duon, o tarare bile senikke bidai no duon. Ei je ekkan silachoronor sufol, sototar ekkan sufol hotte bhante age, mui jekke silor sompone desona dongor, desona denar pore hotte, "Oi bhante," hotte, "mui bicche gorong." Silor ekkan sototar ekkan sufol age, silor ekkan sufol age. Te sagori gurinei sotota thik rageye, se sotota huttun peye? Sotpurush dorson gurinei, mohapurush lab penei se sikke peye de. Se sikke tar jibonot hamo lageye de, ecche hamo lage, ses boyojot sagori bagori thum gurinei sommaner sohit tare bile bidai dilak te ekkan obijottun, ba, sommaner sohit den. Te siyonge oi, sagori jodi sagori goron, jodi niti porayon on, sil porayon on, sommaner sohit tara dole dale guri paribak, somman hebak. Jodi dukkami dukkam goronne oi, tumi je dukkami, ei je tomare hongor, bekkun tumi dukkami, ei silun thik rakhei tumi dukkam guri so. Je bebsa goror, bebsai une tomare homme, sil palen tumi bebsa guri so. Prottekti khetre tumi sofolota lab guri pariba, mui tomare hom. Silode foundation-o dokke, odolot utto gele, amattun sillo sara hono sukti nei odolot udibar loi. Prottekti khetre silor obodan oporisim, silor obodan oporisim. Se sil hi, se sil hi, sil palanne hundi? Muedi heyedi palade sil. Jattun mu songjoto, heye songjomi, tattun sil thik tan. Mone mone sil no palan, muedi sil palan ebong heyedi sil palan nai. Jidukko sil longon on prani hotta, sur, bebisar, mijo hoda, mod, hundi oi? Noi heyedi oi, noi muoidi oi. Tumi seyo. E paccho sil hundi longhon goron? Ek, muoidi longhon gotton, dui, heyedi longhon gotton. Prani hotta heyedi or, sur heyedi or, por pagol heyedi or, mijo hoda muoidi or, nesa hudi or, heyedi har, muoidi har. Edik guri silun jattun longhon on. Jar karone se sil longhon onar karone bebsa dos lame, duk kamo dos lame, sagori bola durnam hai, sagori tar podonnoti porjonto bondo oi jai. Onek somoy senikke dussilota karone onek jagat punishment transfer han, tara duro jagat bodoli goron sigunore. Hittei? Duschoritor karone sorkare tare bodon jagat pele de goi di. Ei je dristo dhorme bedoniyo phol, iho jibonot dussilota karone se pholan par. Ebong ei jibonot hi obo se manuccho ikkine mui tomare hong, jekke paccho sil longhon gora duribak, tarar sompotti aste aste tolmukke lamibo. Sompotti ekkan ara obo. Sompotti jekke ara obo, tara dukkan nina dikke dukkan bari jabogoi. Hosto bari jabo, sompotti jekke hani oi jabogoi. Ditiyoto ekko bar hi obo? Sekke durnam bodnam sore puribo. Jekke manuj heye hajor oi, silum hajor ole, banney gili, duschoritro gon loi pithibir bugot age. Mui siyonge heye hajor, silum hajor, hai hure tale siyuni hobor pan nei. Duro manuchchune hobor no pan. Kintu choritro durgondo, mui siyonge. Adam puri, union puri goi, union puri, upojela puri, upojela puri, jela pore, jela puri ekko district mane dej puri jai, bidej porjonto nuo goi. Senikke ekkan duschoritro durgondo mui siyonge. Sobcheye bhoyaboho durgondo, duschoritro durgondo. Muhutte muhutte siyen biswo porjonto sore puribo, emon obosta bortoman jugot aro. Internet-ot dile thas sotte goda biswo kadu dilo je jinis aro. Emon duschoritro durgondo ekkini. Muhutte nosto gore Buddho hotte, judi sigun nosto on, hamakkai tattun ei durnam bodnam ittan ei jabo ei ekkan. Arokkan hoyede te, sobha somitit gele, enikke sobha somitit jiye bhikkhu bhikkhuni upasok upasika, senikke jagat gele, dor dor totto bile thai di. Songkos, dor, bhoy utpotti oi. Hittei? Ta bidire se duccha mile age henei, tattun mile bhoy utpotti oi, songkos utpotti oi. Ei sigun te longhon gocche hene, duj age hene, tattun se boya mile utpotti oi. Bhogoban Buddho hoyede. Arokkan hi obo? Motte siyet, se somosto manuchchun jigun muribak, ei motte je oggene mittuboron guribak. Duschilotar kuphol olode motte siyet duge moron nei. Hub hosto pebe moron, thakkani thani moron, mat bulinei moron, balok di guri thete hosto pebe muri jandoi. Ebong muribago norok, tijjok, osur, peredo kule tara naki punojonmo onne. Ei paccho sil je pale no paribo. Paccho sil tumi je lo, e jabot loichuo. Iyun judi pale no parle, Bhogoban Buddho hotte ei durgoti tomattun ebode. Iyen obhisap noi, hono jone no debo, iyen hono jone nuyo dibak. Bhogoban no hotte, o, honde Bhogoban no mone hitte hosto lagar, ekdom honne. Bhogoban no hosto no lagai. Toma hormobo tomare hosto lagatte. Tumi iyeni goccho henei, tumi duk potte. Judi porambola no matte, surani judi no gotte, porba holle no hode, mijo hoda no hode, mod judi no hede, ette tor edikke sompotti nosto no odo, durnam sore no potto, sobha somit gene matha niji guri no thede, oggene muri no jede, moron obo sari upai no jede. Ette tui ham gocchoi, se phollo tottun bugine ja puribo, ikke ha puribo goi. Tui neje eccho sibe loge gurinei. Hajei jara sila somponno obak, Bhogoban Buddho hotte, sompotti nita baribo de, sompotti no homibo, te sunam sujos, sukirti soturdige sore puribo. Phulor gondo boiyere nejai, choritro gondo manche nejan. Se mancho mancho mukhe mukhe obo, debodar mukhe mukhe obo, Brahmolok porjonto bile duge goi. Ba, emon gondo, silor gondo. Ei silor sugondo loi soturdige bere pariba. Pholona bile dharmik, siloban hobak, pholona ma, dobona ma, pholona bap, dobona bap, siloban, ekkan sore pore. Ei Ponchosilun palele sunam, sujos sore puribo, siyen ekkan. Arokkan hi obo tomare hom? Ei je sobha somit gele te hono bhoy nei, hono songkos nei, atmobiswasor sohit matha usu thebo de siyot. Asole oi, nijo bidire jodi hono ekkan jinis dus kichu no thele te, oi sobhapotitto dole te pare ode siyen. Jemon surune hi, puli kitte doran nei. Karon tar monanot sur gojje te, sur gojje hene puli digile doran o. Te jiunottun bile sur no goron, suro ham no goron, puli digile tara no doran, sahoj ekkan thai. Enek gurinei sobha somit gele bile de, atmobiswas thaide hattun. Ei Ponchosil siloban jattun, ei tarattun bile se jinissan thaide. Motte siye sorboccho ses puruskaran mui homme, motte siye jidukko motton, tumi digiba sogut tolot mui hoyekko mo mujungot mollak. Mui jidukko lagap piyong dharmik manuchun motte. Ekkore dole mottonne mui hobange sigun dharmik. Jemon Krishna Mosala moddhe ekko ek somoy tar khub, tar aja olode mone no nina porjonto te muri no paribo, no muribo. Tar ekkore ime hebara oye. Hintu se agede te emon mod khedo, mod khedo, mui janar por se modtan te chiro dhore bondo gocche. Modtan eranar por Thik moto hiyongot jai, siyongo parat jan, bajar doron, bajar duon. Kintu thakke thakke manjor jibonot hi oi? Osuk oye, ekke cancer oi jiyegoi, liver cancer oi jiyegoi. Ei liver cancer one etodin kintu taidu mor janayo no oi. Taiyo more ni no arer, muiyo je no arong. Hi no hader hobare. Kintu sedinne hi je olo tar, jedinne more phang gocche, sedinne mittu elo tar. Ekkore ses muhutte lui lungoi, mujungot anilak, bor pet oye ekkore liver, atteng suji suji, ta pore petto oye dangor. Ei siyot mujiyon ni, mujungot bolo, Ponchosil dilung, Ponchosil lolak, Songho dan, Ostopika, Buddho murti dan, bekkani juguleyon ta mujungot. Ei sutro hoi dilung, sutro hoi didoi, desona yo dilung. Sini goja loyo. E bana mujungottun boriyon oide picchendi. Boriyon oyon nei hodon bhante. Tumi hode, moronan sundor mittu noi, dol mittu noi. Ottonto bhagyoban ei manuccho hobede. Ottonto bhagyoban tar mittuan. Dole nije ade pani dalilo. Sutroyo sunilo. Ucchuroyo gollo. Dhormo hoda sunilo mui tare. Ei bana desona sej gocchonge. Sej gurinei mujungottun bidire subakko satte no arongor hor. Bidire boriyon noyo hakka more suru oye. Nei hodon bhante. Nei. Siloban manuj, dhani manujor jibonan senekke mittu oi. Dole judi muribar so, Ponchosilun palo. Ebong morono por judi goti bodol guribar so, Ponchosilun palo. Ponchosilun palo. Sugoti, Ponchosil paler sugoti. Mane hule debo hule jonmo londe bole, ei Ponchosil paler te. Mane hule debo hule jonmo lo paronne. Ei sil palene je dan goror etodin tumi je danani guri eccho, ei sil palele tomar britha, ei sil palele britha. Judi Ponchosil pale no paro, ei danor phol tumi mane hule debo hule heno hebagoi. Hudu hebagoi? Boro boro manjor hati, gora, kukul, posa prani hune hebagoi. Ei bisshor bugot boro boro manjor gora, hati, dekko tumi, suno tumi, hoto din han, se gorauni, se ettuni, se huguruni, se pekkuni, se beleyuni, lakh lakh tenga hadon tara maje. Sigun tara purbo jonmor enikke dan karjo sompadon gocchon, kintu tara Ponchosilun pale no paron. Ponchosilun pale no parar karone ei tara ecche emana hule punorjonmo obiyon doi. Emana hule punorjonmo oleyo sigun dhoni dhoni manche du jan. Hub dole dale han, dole dale than. Enikke nada mancho hugur, birel tara no obak. Oleyo ekkore bor bor mancho idu hugur birel jonmo dhoron goron doi. Siyot jene hissu no pan obab. AC room-ot surodon, AC room-ot agon, AC garit sorodon, era maje habadon. Hissu rat nei, ek tubi din matto mile tara senikke hugur. Etto sugot, etto sugot agonne pithibir bugot, boro manjo hugurun. Ei sigun Buddho mote purbo jonomot tara jothesto dan gocchon, gari dan gocchon, gari piyon doi, hana dan gocchon, hana dan, hana piyon doi, ghor dan gocchon, ghor piyon doi, habor dan gocchon, habor piyon doi, jiyen jiyen dan gocchon siyen piyon doi. Siyot ure dedon tarare habor, dole dale ragadon, tumba jinis ure dedon, guli dedon. Upasok, upasok, iyen Buddho mote ni, ago jonomot dan gocchon, se danor phol piyon. Sil pale no paron, ei dress-o bodole piyon, huguro dress lo piyon doi, edo dress, guru dress, ei tijjogo dress sini lo piyon doi, silun pale no parar karone. Te sittei judi se silun pale dak, tara se dejot mane hule jonmo lolakkun, othoba debo hule jonmo lolakkun noi. Tole silun pale no paron hene, ei dana phona hadon de emana hule. Ekke tumi hudu hebagoi, tomar danani? Mane hule hebe? Na debo hule hebagoi ho? Hudu hebagoi tumi, hudu hebagoi? Nahi emana hule hebagoi ho? Eh? Emana hule hiyene de nonei? Emana hule no hiyogoi. Mui tomare mana gurim me, ei je kothin jibon hosto guri ret din porishrom guri dan goror, ei dano pholan tumi emana hule jene no hiyogoi. Tumi hebagoi hudu? Mui raj kule, dhoni kule, sreshti kule punorjonmo o parong para. Ebong debo hule gele debo hule jene mui iyen no pang para. Nirban obodi ei punyo phol mui hebang para. Tole se manuchchune debo hule hebakkoi, mane hule jene ei dano pholan tumi hebagoi. Ei je danor punyo judi no thele, mane hule ele, onek sompotti homi, hom theba, hom dhon sompotti no thebo, judi danor punyo no thede, ei je somosto manche obabot ago, purbo jonmo danor poriman hom, ei je silor poriman ekkan hom hine, enikke uttom deha loi jonmo no paro, uttom sompotti no po, ei je mujungedi ikko jonmo bo age, se jonmo jate ekka gom jagat jonmo oi para, gom jagat jonmo onei jate se jonmo judi dugo mukti oi para, hetu thai, dugottun mukti oi para para, tumi to chesta goro na ikkine. Ta mui tomare sitte homme, ei Ponchosil palei, dole dale ekkana ei danani goro, ei danani gurinei jiddur paro progga labar chesta goro, karon progga no thele manuj bhul pode jebak, sotto mitte no sinibak, niyai no sinibak, bala mondo no sinibak, pap punyo no sinibak. Ei je progga lab gorone ekmatro manjo sunanar maddhome manjo progga lab utpotti oi. Sunanattun manjo progga suru oi de. Tumi dhormo hoda sunibagoi, bhikkhu songho do jene je, ei sittun tomar progga utpotti oi, sutomoy progga utpotti oi. Tara chintamoy progga utpotti obo sittun, te bhabanamoy progga ejebogoi. Enikke manjor dugottun mukto oi jandoi. No sunye gurinei honokko manjor progga no obo. Hokko manjor progga utpotti no obo. Suna puribo, othoba tattun boi pora puribo. Judi no suna de oi, tattun boibo mada puribo. Judi boibo no mada di oi te, tattun dhormo hoda suna puribo. Ekke manjor progga utpotti obo, progga jekke utpotti obo, tara ekko mane bul pode totte no nejebo ar. Ei prottekti jinis jate tomar progga jukto oi para, progga jukto thai para. Sroddha loge progga no thele bul pode jebo goi, tomare hom aro. Sroddha loge progga tha puribo, progga loge sillo thebo, progga loge dana no thebo. Onek manuj dan goron, progga hi dorkar dan goron. Mui manuccho somman pang para, inna neda sole pare para, mone gom hon para, siyen progga hin dan. Jatto progga thebo, se danan guribo tare, ei dano phole mo dukko mucchi nibala bar hitu ok, ei dano lub des no hoyok, progga dan guribo sini guri. Onek manuj dan gottonde bana nam somman pebatte, manje tara debatte, tara nam sone puribatte, siyen olode progga jukto noi se danano moddhe. Se danan tar subol dedo noi, prokrito subol tattun odo noi. Je jinissan tumi jani juni buji buji guriba, siyen subol bej peba. Age sigo, sigi sugo tumi goro. Age jano, tar pore tumi goro. Sekke subolan tumi bej guri peba. No jani juni gorle, subolan tumi temon no peba. Haje mui mane, seran jinis judi thele hotte, Bhogoban Buddho hoye de iyeni. Seran jinis thele porokal oside no juar. Iyogal porokal ekka ekka suk obo. Sroddha jinissan thebo, Ponchosilun thebak. Jiddur samortho age, dan karjo somadhan guribak. Ebong progga jukto obo. Ta ji prottekti ham progga jukto oi jebogoi. Digibade ta jibon mittur pore ottonto sugomoy jaga tare bacche age, sugomoy jaga bacche age, sugomoy jaga bacche age. Ei sugomoy jaga tumi poche paro para. Te kothin chibor dan je goror, ekkena guri tomare homme, ei kothin chibor danor somporke mane songkipto guri mui tomare homme je kothin chibor dan gorla bobissote tara naki je somosto mane kothin chibor dan goron de, tara je somosto ham duribak mui tomare hong, kono bada nei guri tara hamani guri paron de. Onek bar mui lak peyonge, ei haman ole bada, o haman ole bada, ei ham ole bada, o ham ole bada. Ini hara boja oyon mada sigunor. No pole. Jara naki kothin chibor danor punyo thebo, se somosto manuchunor bile je hamot duribak, kono bada nei, kono bada nei, kono bada nei. Jemon upoma ekkan agede siyot, dol podedi jemon gari jade hono bada no thai. Dol rastat gari salade suk jut. Jar kothin chibor danor punyoan thebo, te judi kono ham gore, ta haman bile kono bada no thebo. Kono bada no thebo. Manjor dokke kono bada hin gurinei ta se haman bile guri jei paribo goi. Iyen tumi ekkan birat hetu sonchoy gola. Arokkan hi oi tar, je somosto ham guribo, duk ham gorok, bebsa gorok, te prottekti hamot bile sofolota eje tar. Onek manjor bifol eje. Bada judo, sofolota judo, bifolota judo. Mane te je haman duribo, ikko kothin chibor dan labi, jai hoge, bebsa dorok, duk hamot dorok, prottekti hamot ta naki sofolota ejeboi. Osirei bije, osirei, osirei sofolota nei bile ejai de. Kothin chibor danor sufolan data hune tara jonmo jonmantore panne. Ebong tara ki oi? Jonmo jonmantore sompottisali bile oi de. Sompotti ikko gaj labale jekke tara phol de, se gajchottun jekkuri phol pai, thik todrup ei danor pholan tare jonmo jonmantore ayu, borno, suk, jos, nana kichu tare jibonot tare dibogoi ei danor pholane. Kothin chibor data jara obak, sompotti tara konokkan at no pan, jigun ei kothin chibor dan tumi dan gola. Arokkan hoide tar, jara kothin chibor dan guribak, tara somman, jos kirti kamila pandoi. Jidu jedak sat tara jos kirti man somman obakkoi. Je jagat jebak je somman pai, kirti pore, se jagat bile tara punojonmo oide. Alge dinge tara odorottun digibak, somman gora hebakkoi, sebak tarare gurutto don, manyo gonyo goron, senikke jagat tara punojonmo obakkoi. Arokkan subo lage, jigun kothin chibor dan guribak, tara ayu bola obak. Dol ekkan ayu loi tara pithibit jonmo obak. Mui song ayu ekkan don, Buddho hede. Judi ayu judi no thele, tumi kono suk bhog guri no pariba, okale muri gele goi. Ebong tumi punyottun bonchito oba. Ayu age hene tumi icche punyo kormo guri paror. Icche judi 2 bojor age motta, icche tumi ei punyo hene gotta. Haje ikko manjor jibonot ayu ekkan sompotti lagibo. Ayu sompotti no thele manje dhon sompotti hene bhog guri no paron. Ebong tara punyo sujukko bonchito on, punyottun bonchito on. Amar ayu jinissan lagibo. Ebong tarar goti naki sugoti oi. Jara kothin chibor data labi, tara sugoti obak. Manuj ele Brahmon kule jan, manuj ele bele Khotriyo kule jonmo on. Dui kule bade ele onyo kule jonmo no on. Debo kule bade, ebong manob kule bade tara onyo jagat jonmo no on. Jara kothin chibor dan goron. Bah, ek Brahmon kule, Khotriyo kule pithibir bugot uccho uccho bongso kulot tara jonmo dhoron guribak. Manob kule jebak, debo kule jebak, kothin chibor dan guribak. Kintu tar pichone sotto agede, Ponchosil hamakkai pala puribo. Bana bile dan gocchong, mui jere holung. Ei danano jodi bor guri thaode oi, se debo kule jem, mane kule jem, Brahmon kule jem, ebong mui Khotriyo kule jonmo dhoron guriboi. Tumi jodi jete na parede mod kho, heroin ho, sur goro, deng goro, ducchilota achoron goro, tole se jinissan tomar honodin aja puron no obo. Mui sem, tumi jate ei pholani po para, Panchashil dole palenei, ei duk kamani tumi goro, jate ihogal suge de paro para, porokale suge de paro para, hono ek jonomot dukko hone nirban oi paro para, bekkunor proti ashirbad dinei mo desona idoi thum guri dilung.